Welcome to my channel for educational video. Please click on the subscribe button if you like my video. Today we have discussed to Whisper theory. It is very important part in a MSc in organic chemistry. So balanced cell electron pair repulsion theory. This theory was developed in 1957 Gillespie and Nyloms. It is based on the effect of electron repulsion on the bond angle. The shape of the molecule or ion depend upon the number of bonding electron pairs and non-bonding electron pairs or lone pairs in the central atom. The central atom is oriented in such a way that there is minimum repulsion between them. The molecule has defined shape because there is only one orientation of orbital corresponding to minimum energy. So Gillespie postulated the following rule of Whisper theory. The first rule is, if the central atom in a molecule surrounded by the only bonding electron pairs and not by the non-bonding electron pairs or lone pair, it will have regular geometry or shape. The shape of the molecule with the bond angle are given the following table. So लीनियर शेप इसका लीनियर होगा जिसमें 180 डिग्री का हमारा बॉन्ड एंगल बनेगा. फॉर दी एग्जांपल BeF2HgCl2Cl2 BeCl2. ठीक है. देन सेकेंड इज प्लेन ट्राइंगुलर में क्या होगा, हमारा ट्राइंगुलर जैसा शेप दिखेगा. देन इसमें बॉन्ड एंगल होगा 120 डिग्री. फॉर दी एग्जांपल ऑफ BF3 BCl3 GSO3 और CO3. एंड दी अदर एग्जाम्पल इज स्क्वायर प्लेनर. इसमें हमारा स्क्वायर जैसा हमारा ज्योमेट्री दिखेगी. देन इसमें 90 डिग्री का बॉन्ड एंगल होगा. देन एग्जाम्पल इज NiCN का होल फॉर एंड होल ट्वाइस 2 माइनस में जाएगा, मतलब 2 हमारे इलेक्ट्रॉन नेगेटिव में जाएंगे. ठीक है. देन दीज आर अदर वन. सो the second rule is, if the central atom in a molecule is surrounded by the both bonding electron pairs and lone pair, it will have destroyed the irregular geometry or shape because the lone pair repel eject electron pair more strongly than bonding electron pairs. The repulsion increases as जैसे bond pair lone pair and lone pair and lone pair and lone pair का होगा. ठीक है. Then due to reason the bond angle decreases in the order is CH4. इसमें हमारा बॉन्ड एंगल था 109.5 डिग्री का होगा. देन NH3 देन H2O and the number of lone pair increases as CH4 NH3 H2O. In other words, we can say that the number of lone pair increasing, repulsion increases and the bond angle decreases or distortion increases. The other example is follows NO2 and NO2. Then इनमें हमारा ना बॉन्ड एंगल हमारा देखो कि कम होता जा रहा है. ठीक है. Then effect of lone pair of electron on geometry of molecule. हमारा फर्स्ट कंपाउंड है CH4 जिसमें हमारे बॉन्ड पेयर है 4. देन लोन पेयर हमारे एक भी नहीं है, 0 है. देन हम इससे है ना जैसे टेट्राहेड्रल है इसकी ज्योमेट्री स्ट्रक्चर. तो C हमारा मतलब कार्बन हमारे सेंटर में आएगा. हाइड्रोजन के हमारे चारों इसकी रिपल्सन हो जाएगा. जैसे इसमें 109 का हमारा बॉन्ड एंगल बन रहा है. देन सेकेंड वन इज NH3 जिसमें हमारे 3 बॉन्ड पेयर आएंगे एंड एक लोन पेयर आएगा. लोन पेयर मतलब जहाँ पे हमारा अदर इलेक्ट्रॉन आके हमसे ऐड हो सकता है. देन दिस वन. देन H2O में हमारे 2 बॉन्ड पेयर होंगे. देन 2 लोन पेयर होंगे. इसका हमारा है ना वेंट एंड वी शेप्ड का स्ट्रक्चर बनेगा. देन हमारा HF आएगा जिसमें एक बॉन्ड पेयर होगा और 3 लोन पेयर होंगे. जैसे कि ये देखो, एक हाइड्रोजन हमसे ऐड है. देन 3 यहाँ पे लोन पेयर हैं. इसकी ज्योमेट्री लीनियर होगी. Then third rule is repulsion between bond pair of electron is greater if the bond pair electron is near the central atom. Here we take the example of hydrides of 6 एलिमेंट मतलब ग्रुप 16 के एलिमेंट्स को हम एग्जांपल ले सकते हैं. जैसे पेरियोडिक टेबल में हमारे ग्रुप 16 के एलिमेंट्स होते हैं, उनके बॉन्ड एंगल के हिसाब से हम इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं. जैसे कि H2O H2S H2Se H2Te. हमारा हाइड्रोजन हमारे सेम जगह पर है बट इसके अदर जो एलिमेंट हैं वो चेंज होते जा रहे हैं. देन इनके बॉन्ड एंगल भी चेंज होते जाएंगे. So we know that that size of the central atom goes on increasing and its electronegativity
goes on decreases, इसकी इलेक्ट्रॉन इंक्रीजेस, सेंट्रल एटम इंक्रीज होगा तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होगी. Therefore the bond pair of electrons shift more and more away from the central atom on the moving for H2 to H2TE. Thus repulsion between the bond pair of electron decreases from the H2O to H2. Bond electron is decreases from H2O to H2TE. ठीक है. And fourth rule is if the electronegativity of the central atom decreases, bond angle decrease होगा because bond pair of electrons shift away from the central atom. जैसे PI3, ASI3, PBr3, ASBr3 and PCl3, ASCl3. If the electronegativity of the surrounding atom decreases, the bond angle increases because of electron shift away from the central atom. For the example is PI3 जिसमें हमारा 102 डिग्री का बॉन्ड एंगल है. देन PBr3 101 का हमारा बॉन्ड एंगल है. PCl3 जिसमें हमारा 100 डिग्री का बॉन्ड एंगल है. देन सेम इज AS वाला भी एग्जांपल हम ले सकते हैं. So although the multiple bond do not affect the geometry of the molecule, but the bond angle involving single bond are the generally smaller than those the multiple bond. So these four are the जो हमारे गिल्स्पी ने हमें रूल दिए हुए थे वो हमारे 5 रूल हो चुके हैं. देन अब हमारी लिमिटेशन आएंगी वेस्पर थ्योरी की. सो इट डज नॉट एक्सप्लेन द शेप ऑफ द मॉलिक्यूल हैविंग वेरी पोलर बॉन्ड. Li2 और H2O should have same structure but Li2 is linear and H2O is angular. So डिस्क्राइब नहीं कर पाया था इस चीज़ को, इसलिए इसका यहाँ नेगेटिव पॉइंट चला गया था. Then second one is it does not explain the shape of the molecule or ion which are the extended delocalized pi electron system. Then third is it does not explain the shape of the some molecule which have an inert pair of electron. The fourth one is it does not explain the shape of certain compound of transition metal. The shape of the compound having D8 electronic configuration of the central atom is square planar and not tetrahedral as patriotic by the theory. And now we have discussed the application of Vesper theory. Now we apply Vesper theory to decide the shape of the molecule or ion. One can deduce the regular geometry as well as irregular distorted geometry in different molecule or ion. Then first one is regular geometry of covalent molecule. A molecule would be having a regular geometry when it is satisfies the following. The central atom of molecule should be bonded to all similar atoms BeI2, AlCl3, CHO4, CCl4, SF6, etc. Then second one is the central atom of the molecule should be surrounded by the bonding electron pairs of electrons. All the bond lengths should be same. The central atom should get bonded to other atom by single covalent bond or same type of bonds जैसे CIBE जिसे सिंगल बॉन्ड से ऐड हो चुके हैं हमारे Cl BeCl2 है. देन इनको हमने ऐसे स्ट्रक्चर बेस में लिया हुआ है इसलिए ऐसे दिख रहे हैं. ठीक है. CO2 यहाँ पे हमारे डबल बॉन्ड आएंगे. इसमें CS2 यहाँ पे भी हमारे डबल बॉन्ड आएंगे. देन सेकेंड is irregular geometry of covalent molecule. A molecule has irregular geometry, distorted geometry if one of the following condition is satisfied by the molecule. The central atom of the molecule is not bonded with all the similar atom CHCl3, CHCl3. अब इसमें हमें डिफ्रेंशिएशन लिखना होगा. जैसे देखो the central atom of molecule passes one or more lone pair of electron in addition to one or more bond pair of electrons जैसे NH3, PCl3, PH3S and Cl2. Then third is the central atom should get bonded with similar atom but different bond length. PVF molecule 3p and 1f bond length are of the 2.05 angstrom value while 2p 1f bond length are of 2.19 angstrom value हो जाएगी इसकी. then
Then fourth is the central atom should get bonded with other atom by different type of bond. In SO3 molecule 2 bond are covalent and third one is coordinate bond. Then इस चीज़ को आप ध्यान रखें कि 2 bond are covalent and third one is coordinate bond. Then third is prediction of shape of molecule or ion. The predict the shape of the molecule or ion, one should processed as follow: count the number of valence electron and then write the Lewis structure of the molecule or ion. From second is the from Lewis structure calculate the number of lone pair of electron and bond pair of electron. The third one is calculate the number of structure electron pair of addition and the total number of shared pair and lone pair around the central atom of molecule. Now predict the shape of the molecule on the basis of tables given above. So thank you guys and please support me.